Моаршал да шуга, хьамсара телехьежархой. Кердача хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга. Наьсар-шахьара сурт эргадаккха лаьрхӀад администраце викалаша. Цу метте дӀайоахаш я дукхача шерашка лаьтта гаражаш. Республика правительства председатела амарах бутт болаш шоаш беш белха чаккхе е декхарийла ба министерства, ведомства викалаш. Шоай къахьегам бовзийташ яр къамашта юкъе бувзам лелабеш йолча министерство. Къилбаседа Кавказе дӀахьоргйолча бокса йолча чемпионате бода никъ хьабийллар республикера цхьацца болча спортсменаша. Тахан белгалъяьхар цар цӀераш. Укх масех шера муниципалитета чудоагӀача лаьтташта лаьтта Наьсаре бахача наьха доалахьара гаражаш дӀаяха лаьрхӀад шахьара администраце викалаша. Цар яхачох, из лаьтта Ӏаьдала да, цул совгӀа моттигера гуца ийрча доаккх цар. ХӀанз дӀаболабаьча цу балха лаьца администраце викалашца, иштта бахархошца къамаьл хилар тха корреспондент Муталнаькъан Жансари. ХӀара метра тӀехьа метр хоадеш цхьацца дакъа доаккхаш вӀашагӀйоаккхий аьшкан конструкцеш. Еррига пхо бетонца дӀачӀоагӀъяь хиларах из кранаца къа хьалъае вӀаштӀехьадалац. Из иштта дале а болхлой бац тӀехьашка боалаш. ДӀахо укх тайпа кхолсаг аьшкан конструкци я вӀашагӀъяккха езаш. Масех 10 шу да ер гаражаш укх метте латт, хӀаьта хӀанз укх лаьттан даькъе кхыбола болх биллар моттигерча Ӏаьдало. Шоаш дагалаьцар кастлуш кхоачашде йийлий цар. Ер цхьа ши ди да вай ер уже дӀаяха йолае. ТӀаккха хӀанз ер техника, ер хьона гуш йолаш, ер хьона администраце нанять де, ши чу тӀа нанять де, ер мел гараж дӀаяккха лерхӀаме долаш, ер бутт юкъера кхаьчача, ер гараж дӀаяха долда тхо, дӀахо укхаза парк я, сквер я, иштта наха хьона хьалъайаха гӀишло ергья тхо укхаза. Гаражаш духьал цӀенош дола моттигера бахархой ба хувцамаш дукха гӀадбаха. ХӀанзчул тӀехьагӀа цар фусамаш техе масех метр мара гаьна йоацаш парк хургья. Шоаш салаӀа арабовла вӀаштӀехьадаларал совгӀа бераш ловза дахийта а кхера беза бац наьха. Дала акхар цо хьадеш пайда бац, просто баттал бац, Дала акхар. Да бор дика дукха заяхча. Хоть просторно хургья, хоза хургья моттиг, дика хургья. Елахча ишколера дешархой, даь-ноаной, хьехархой масса са дуаш хулар хӀара дийнахьа укх наькъа да дӀа-хьа ухача берий кхерамзлен. Цкъа корадаьнна дац укх гаражашта техе наркоманаш леладаь хила мегаш дола маьхи, шишаши, тайп-тайпара упаковкаши. Санитарни хьал геттара во хилар бахьан долаш ловза цӀаккха аьттув хиннабац укхаза. Хулиганашта геттара дика мегаш яле а, бераш лорадар гӀойла йолаш хиннай майда. Иштта во хӀама хинна ха дагайоагӀац сона, бакъда тохкар укх гаражашка хьачуйоагӀаш. Массазе моттиг дагайоалаш хулар со. Нагахьа санна укхаза ловза бераш хьачудеча, царна хӀама хилар кхерам бар. ДӀакхаьча кхоам хеташ бола цӀагӀа лоаттабеча къаьнача гӀирсах е эшаш йоацача бытовой техниках йиза я гаражаш. Моттигерча Ӏаьдала викалаша яхачох, цар доалахоша шоаш раьза болаш мукъайоахаш латт ераш. Нах хьабаьхке, хьона шоай гараж хьацӀена йийца, шоай чулатташ йола хӀамаш дӀайоаккх, Ӏаьдало, администраце ший чу тӀа хьона из гараж тӀаэтте укхаза, цар аьннача метте дӀаихье, Ӏояьккхе, ший чу тӀа юха тӀера Ӏояьккхе Ӏооттаю. Ховш ма хиллара, шинна оагӀорахьа таха деза моллагӀа гӀулакх. Совленна хӀама дӀаоттаеш, гаража метта лелаяь шоай доалахьа хинна из аьшкан конструкци дӀайоаккхаш я аьнна бена хоам моттигерча Ӏаьдала яхача тайпа цхьатарра тӀаийцанзар масса болча бахархоша. Масала, укх юхе доаллача цӀагӀа яха Оздой Хьава. Квартира сов зӀамига хиларах, Ӏан кийчо еш еш мел йола хӀама цхьаккха дарах цун комнаташ дӀаотте моттиг хилац. Цул совгӀа шоай къаьстта температура еза царна. Дукха ха йоацаш мара хайна дац сона ер гаражаш дӀайоахаш йолга. Ӏан аз лаьрхӀа мел еш йола хӀама укх чу латт са. Вахара кхерам болаш цӀена зӀамигача квартире ях со, из мел йола хӀама хӀанз мичахьа еза ховш яц сона. Хьавас яхачох, гаража доагӀаш мел дола каьхаташ долаш да цунга. Бакъда шахьара Ӏаьдал цу хьакъехьа ший уйла йолаш да. КӀалхара лаьтта Ӏаьдал да. ОМОС яхаш ведомство я вай Алханчурский канале. Федеральное ведомство я, е цар тха лаьтта дӀадала бокъо йолаш моттиг яц, дӀадахача Ӏаьдал долча хана, бокъо цхьаннега хиннаяц собственность лаьтта дӀателаш. Таханарча дийнахьа укхаза ер лаьтта денна моттиг я аьнна хӀама дац, цудухьа лаьтта Ӏаьдал да, юртан да, тӀалатта гараж наьха я. Харсинаькъан Мусас ма аллара, берригача бахархошта юха хьалургья цар гаражаш, бакъда цу наьха доалахьа долча лаьттан мара хургйолаш яц уж. Муталнаькъан Жансари, Мистой Марем, Мержой Рамзан, «Керда хоамаш». ХӀанз денз дӀа бутт чакхбоалаш республикерча учрежденешка дӀакхухьаргья цу бетта цар беча балха чаккхе йовзийташ йола кхетаче. Масса йолча министерствашта а ведомствашта хьалхашка из декхар оттадаьд республика правительства председатело. Цу хьакъехьа дар тахан арахьарча бувзамий, къаман политикай, зарбаний хоамий министерстве дӀадихьа вӀашагӀкхетар. Январь бетта шоаш беча балха чаккхе еш, министерства масса йолча отдела керте латтараш йовзийтар феврале дӀахьоргйолча мероприятей план. Цига хиннача Котанаькъан Маринас дувц дӀахо. Министерства ворхӀ отдела кулгалхоша шоай докладашкахь бовзийтар январь бетта дӀабихьа болх. Арахьарча бувзаме, къаман политиках йолча отдело вай республике Ӏеш йолча диаспорай викалашца цхьана Ӏайха бувзам лелабу. Къамашта юкъера барт а, гӀулакх а чӀоагӀдара лаьрхӀа вӀашагӀкхетараш каст-каста дӀакхухь царца. ХӀаьта хӀанз отдела хьалхашка латта эггара керттера декхар да ший са Ӏодуллаш Россе хьалхарча турпалхочо чакхдаьккхача сийлен гӀулакхий 25 шу дизарах хетаяьча мероприятешта кийчо яр. Нам была поставлена задача ещё согласовать это мероприятие с нашим полпредом, который находится в Липецкой области, это Бузуртановым. Вот, эти все вопросы, они практически выполнены. Ну, вот ещё сегодня будет согласовываться вопрос с Бузуртановым, остальные по родственникам, по списку уже эти все мероприятия, как говорится, уже сделаны. Февраль бетта дагалоаттама ши ди деза да ГӀалгӀайчено: вай къам мехкахдаккхареи республика Конституце хетадаьи. Министерства викалашкара дукха терко, къахьегам эшаш ба цу мероприятешта кийчо яра болх. ДӀахо шоаш кхоачашдаьчун чаккхе йовзийтар юкъарленца бувзам лелабарах йолча отдела викалаша. Пригородни районереи Нохчий мехкареи цӀенагӀа бехача нахаца дӀахьо цар массаза шоай болх. ДӀабахача бетта бахархой 20 сов гӀулакхага хьежаб уж, царех 17-нех судебни соцам а беш. Мы работаем во всех направлениях, начиная буквально с 6 февраля у нас уже начинается по три, по четыре процесса на день. Уже зарегистрированы материалы. Также на 14 февраля в Ессентуках назначено рассмотрение нашей апелляционной жалобы, к которой мы тоже готовимся. Цу даькъ тӀара болх цхьаккха дарах мел бита йиш яц аьнна белгалдаьккхар министро. ХӀара гӀулакх ма хулла кӀоаргагӀа тахка деза вай. Отделаша, дий хьона, яьча отчётах лаьрхӀача, отделаша болх дика баьб. Цхьацца кхоачам боацараш доацаш хилац цхьаннахьа а, хӀаьта цхьацца долаш дола, дий хьона, замечанеш йоацаш яц, хӀаьта болх дика баьб аьнна хет сона. Февраль бетта дӀаяхьа лаьрхӀача мероприятешта юкъе да тайп-тайпарча министерствеи, ведомствеи, бокъо лораяра йолча органий болхлошцеи, дина викалашцеи, кагирхошцеи хургдола вӀашагӀкхетараши семинараши. Укх шера дӀаяхьа езача ерригача мероприятей план ер бутт чакхбалалехь кийча хилийта аьнна декхараш дӀадаьхкар отдела кулгалхоша. Из план йовзийтаргья правительства председателя. Котнаькъан Марина, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Иштта январь бетта шоаш дӀабихьача къахьегама чаккхе еш бар тахан ГӀалгӀай Республика гӀоллара Россе чоалханеча хьале йолча министерства урхаллен викалаша. ВӀашагӀкхетар кердабаьккхар чоалханеча хьале йолча доазон комиссе председательца муниципалитета керте латтача дӀабихьа профилактически болх. Иштта февраль бутт болча Илдарха-ГӀале дӀахьоргдолча Ӏомадалашта кийчо ярца дувзаденна хаттараш а дешар цар. Белгалдоаккх, цу ведомства болхлоша квалификаци лакхъеш дика къахьегалга. В соответствии с поручением правительства хӀара бетта дӀахьо еш я из. С одной стороны, дика хӀама да из, но хьожаргда вай цу, как, ну, результат малагӀа хургья вай цу совещанешта ежемесячно проводить, хӀара органаца проводить ду из, и как бы в течение времени покажет, насколько вот в положительный момент хургья цох. Премьер-министро денна амар кхоачашдеш бар юртбоахама йолча республика министерства викалаша. Цар бовзийтар дӀабахача бетта шоаш баь болх. Иштта февраль бетта кхоачашде деза декхараш кердадаьхар. Из деррига а массехк шерагӀа довзийт Пхьугой Мадинас. Январь бетта дӀабихьача балха чаккхе эггара хьалха йовзийтачарех я Вешкарнаькъан Хьава. Дукханешка хоам барах йолча средствашца бувзам лелабеш я цо кулгалдеш йола юртбоахама министерства отдел. Масала, цу ведомства къахьегам бовзийташ я газеташка публикаци яь статьяши, къаман телерадиокомпане прямой эфире хинна видеоматериалаши. Цул совгӀа бахархой тӀаэцарах йола мероприятеш вӀаштӀехьайоахаш, уж дӀакхухьаш къахьийгад цун тоабо. Хьавас ма аллара, цхьацца дола декхараш биззача боараме кхоачаш ца деш дисад. В реализации возложенных на отдел задач и функций возникают проблемы в связи с поздним поступлением документов с правительства Республики Ингушетия. То есть документы, которые поступают, бывают с коротким сроком исполнения, в связи с чем качество и полноту направляемой информации бывает не совсем корректно. Телефонограммы, которые поступали с Минсельхоза России, были направлены после 16:00, одна из которых была направлена вообще в 10 часов вечера, в связи с чем было затруднено подключение к серверу в Москве. Одно из совещаний даже практически сорвалось. ДӀабахача бетта лаьттагӀа, баьццагӀа йолча отделе дукха каьхат болх хиннаб. 2016-гӀча шера дӀабихьача балха йола отчёт кийчъяьй юртбоахама министерства болхлоша. Иштта оттаяьй бӀаьсти кхашка де дезача йола план а. ХӀаьта хьайбаш леладарах йолча отдела говзанчаша республика паччахьалкхен унитарни предприятешкеи фермерски боахамашкеи хьожаш чакхбаьлар, доахан а, жа а чулеладу моттигаш мишта я хьожаш. Цхьаккха цхьацца хьехар деш дӀабихьар цар шоай болх. Эту работу мы проводим регулярно, определён график выездов каждого специалиста. Мы бываем на местах и смотрим, что происходит в хозяйствах. Подведены итоги работы отрасли животноводства Республики Ингушетия и подготовлен соответствующий отчёт, проведены сверки отчёта данных с Ингушстатом. Фермерски боахам Ӏобиллара духьа паччахьалкхен гӀо дехаш, цу даькъ тӀа духьашха къахьега волаш вола масех фермер венав дӀабахача бетта юртбоахама министерстве. БӀаьстенара ялат дӀадаьха хьатӀакхаьчалехь юртбоахама техника кийчъеш ба министерства болхлой. Иштта толаме кхоачашъеш латт юрташка дадаш лаьттах пайда эцарах йола федеральни целевой программа. Укх шера дӀабихьача балхах дийцар Балайнаькъан Халида. Практически у нас не работают. Причины. Причина того, что эти объекты были приняты с большими недоделками. В частности, комбинат детского питания Ингушетии на сегодняшний день отсутствует полностью очистные сооружения, нету вентиляции, нету кондиционирования. Также газ подведён, я не представляю, как это так можно, с трубы высокого давления без распределителя. Это может привести к техногенной катастрофе в любую минуту. Юртбоахама министерства кхетаче пайданех хиннай ала йиш йолаш я. ВӀашагӀкхетар доакъашхой тешаш ба укх тайпарча мероприятеш хӀара болхло бехктокхаме оттавеш, ерригача коллектива къахьегама тоаберг хилар. Учитывая тот факт, что каждому руководителю отдела необходимо отчитаться о проделанной работе, соответственно, возникает такой более серьёзный подход к проделанной работе и будущих планах, где как раз-таки всплывают те неучтённые вопросы и проблемы отдела, которые, как бы, казались бы незначительными, но в процессе они влияют на коэффициент полезного действия отдела всего, ну и всего ведомства. Укх тайпарча коллективни вӀашагӀкхетараш пайдалуш хилар иштта белгалдаьккхар юртбоахама министерства кулгалхо волча Албакънаькъан Мухажира. ХӀанз болхлой къахьегама лаьрхӀа ший тӀахьожам бергба цо. У меня будет замечание к отделу улучшения сельских территорий, к отделу животноводства будут замечания, к отделу растениеводства будут замечания. Ну и, конечно же, будут и приятные моменты с некоторыми отделами. ХӀаьта министерства болхлоша шоашта хьалхашка оттадаь декхараш биззача боараме кхоачашдаьдий ховргда ер бутт чакхбоалаш региональни юртбоахама министерстве дӀахьоргйолча кхетаче. Хьога Мадина, Косинаькъан Сурхо, «Керда хоамаш». Экологен ди аьнна белгалдаьккхача укх шерца еза «Россера экологи» цӀи йола проект вӀаштӀехьайоаккхаш ба «Единая Россия» оалача парте векалаш. Из шоаш мишта дегӀайоалаяларах дийцар цар парте региональни штабе дӀайихьача координационни тоабан кхетаче. Цу метте дакъа лоацаш бар дина векалаши, дешарахи Ӏилмахи йолча министерства болхлойи, иштта экологен тӀахьожам беш йола комитети. Цу партийни проекта тӀатайжа тайп-тайпарча направленех дукха мероприятеш дӀакхахьа лаьрхӀ, цу юкъе доагӀа экологически кхетам лакхбар. Свалкаш дӀаяхар цаӀ да. ТӀаккха шоллагӀдар да, дий хьона, гаьнаш дӀайоагӀа аьнна. Уж гаьнаш дӀайоагӀар, дий хьона, вай бусалба наьха Ӏаьдалах, дий хьона, вай светски Ӏаьдалах чӀоагӀа, дий хьона, значимый хӀама дий из, дий. Уж гаьнаш дӀайоагӀа аьнна шоллагӀдар да. КхоалагӀдар да тӀаккха, дий хьона, вай очистные сооруженеш хьона недостаточно, дий хьона, тахан хьатоаяь яланза уж, ну, хетаргахьа, дий хьона, укх цхьан бетта, дий хьона, тоаяь яла мегаш я. Цу вӀашагӀкхетаре иштта дӀачӀоагӀъяьр я региональни штаб. Цо тӀахьожам лоаттабергба ГӀалгӀай мехка дӀахьоргйолча экологически урокашта. Хьалхара этап бӀаьсти ялча дӀайихьа лаьрхӀ, из тайпа мероприятеш дӀакхахьаро аьттув лургба вай кхувш боагӀарий Ӏаламцара безам совбаккха. ЖӀайрахьа районе дӀахо дӀахьош я альпинизма йола Россе чемпионат. Спортсменаш хӀанз хьалхарча этапа чакхбоалаш ба. Мадарра аьлча, командашта юкъера яхьаш дӀайолалу этап я из. Цун чаккхе гӀолла гучайоал толашагӀа волча альпинистий рейтинг. Цул тӀехьагӀа царна бокъо лу тӀехьа тӀайоагӀача этапе шоашта аттагӀа йола маршрут харжа. ХӀаьта спортсменаша шоай техника белгалъяьккха хиларах, тайп-тайпара хила мег цар дикагӀа йола маршрут харжарах йола уйла. Цхьаццабарашта бахьа беза никъ лоаца хилча бакъахьа хете, царна юкъе нийслу технически план кертеръ яраш. Ер хьалхара этап атта йоацилга тешаш бар организатораш шоаш. Селхан масех моттиг нийсъеннай альпинист чувожаш. Уж кхы чов ца хулаш бисаб. Цар кхерамзле лораяра долча деша къаьстта тӀахьожам лоаттабу яхьашка. Лучше будут выбирать лучшие для себя маршруты. Но это тоже понятие относительное, потому что у каждого своя тактика. Он выберет один маршрут, на самом деле он может быть в абсолютном плане не самый лучший, но тактически выгодный. Тут такая тактическая игра уже началась между командами. Это первый этап. Второй момент. Когда делаешь школу, то, конечно, просто простой маршрут сделать, это будет неинтересно. Все его пройдут, все быстро пробегут, и тогда не выявится лучший потенциал команды. Делают сложные. А сложно, это, значит, надо уметь лезть, надо лезть аккуратно. Погода сейчас не благоприятствует. Вот сейчас у нас туман, выпал снег, и, естественно, скалы припорошены, скользкие. Поэтому есть элемент проскальзывания. Вай дилгашца белгалбахарал совгӀа, Къулбаседа Кавказе дӀахьоргйолча чемпионате бода никъ хьабелаш йола путёвкаш ялар кагирхошта юкъе дӀайихьача бокса йолча хьалхалийнашка котало яьккхарашта. Ерригача республикера цига дакъа лоацаш хиннача 100-ел совгӀа спортсменех 26 саг финале хьалчуваьлар. Кердадоаккх, жихьаж цхьацца болча доакъашхошта хьалхара хиннарг. Цу метте хиннача тха корреспондента Узит Мадар. ДӀадахача шу спорта даькъ тӀа лакха толамаш дахарца белгалхилар Кокурхой Ахьмада. ГӀалгӀай Республике, Къулбаседа Кавказе хьалхаленаш котало яьхай спортсмена. Бакъда боксах йолча Россе чемпионате цу тайпа лакха хьале ший говзал хьокха вӀаштӀехьадаьннадацар вай мехкахочун. ХӀаьта хӀанз дӀайихьача республикански яхьашка 62 кила дозал долча категоре дикагӀа болча боксерах лоархӀ Ахьмад. Финальни латар дӀахьоча хана 19 шу даьннача боксера духьал араваьннавар КДИ физически чӀоагӀа вола спортсмен. Хьалхара раунд дӀайолалушшехь дикка сихе бий тохаш, ший боксерски оамал йовзийтар Ахьмада. Цхьаккха шеко йоацаш из котваьлар. Самый сложный бой мне показался в четвертьфинале. Противник был более физически сильнее меня, быстрее, более функциональнее. Но я выиграл за счёт того, что как, ну, я выполнял работу тренера. За счёт этого я выиграл свой бой. Муцольгнаькъан ИсмаӀал укх тайпарча яхьашка духхьашха дакъа лоацаш ва. Финале чакхвалара духьа дегӀа низ-оамал цӀехьа дика йолча спортсменашца кхоллатар дӀадахьа дезар цун. Из иштта дале а, ший дозал категоре котвала говзал таар ИсмаӀала. Первый раунд, да, иштта открытие яьр аз цунна, уже хайнадар сона цунна. Открытый точка печень. Дика лийцар аз цунна первый, второй, третий раунда печень. Иштта сай уверен хилара, сай кӀезига тренировка хьаера дика, иштта котваьлар-кх со. Республика ерригача районашкара дикагӀа бола 100 совгӀа спортсмен ва боксах йолча республика хьалхаленашка дакъа лоацаш. Бакъда царех 26-ний мара аьттув баьннабац финале чакхвала. Шоашта болча салоӀама баьхка хьежархой боацаш, цӀихеза спортсменаш а ба республика дикагӀа болча боксерий латарашка хьожаш. Котнаькъан Ахьмада белгал ма даккхара, спортаца къахьега чам болча кагирхошта беррига кхоачам болаш ба вай мехка. Цул совгӀа хӀара шера керда спортивни залаши комплексаши хьайийллаш латт регионе. Аьттув ба кегий нах заниматься де, выступать де, кхыча паччахьа карара нах Ӏо а баьхке вайцига. Вай дворец спорта е моллагӀа соревнованеш дӀахьой, эхь хургдоацаш. Боксёр красного угла Султыгов Умар. Вай хьа мел еш йола фокус же по последним проектам, еш же Минспорте России же одобрение уже проект же, эггара дика йола проект же современный. Цудухьа тахан берий аьттув ба, шоай болаш бола бехк аьттув цар использовать деш дика хетар сона, хӀана аьлча е мо аьттув, е возможносташ хьалха хинна яц, тахан йолаш я. Финальни 13 латар чакхдаьнначул тӀехьагӀа грамоташцеи, кубкашцеи, майдилгашцеи белгалбаьхар котбаьннараш. Второе место награждается Базиев Зураб. Республика кагирхошта юкъе дукхагӀа бокс йоаржъяреи спортсмений говзал лакхъяреи да укх яхье керттера декхар. ХӀаьта укхаза котало яьккхачар аьттув хургба лакхагӀа лоархӀам болча яхьашка дакъа лаца. ХӀанз санна массаза а иштта хьалха болаш дӀабахьа лерхӀ котало яьккхача боксераша шоай спорта никъ. Кастлуш республика цӀи Къулбаседа Кавказа чемпионате, хьалхаленашка дӀайовзийта аьттув хургба укх кагирхой. Уж яхьаш дӀахьоргья Шолжа-ГӀалий тӀа. Дебирнаькъан Хади, Гатагажнаькъан ИсмаӀал, Дулукнаькъан Адам, «Керда хоамаш». Иштта дар, мехкахой, тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадараш. ДӀахо шун хьажа аьттув хургба рекламаги кхоана хургболча хьаоттамги. Шоана баркал тхоца хиларах. Маьрша дахалда шо.